Memang utak bansa di utak judi mandum. Tapeugah teuh pakon ka meunoe nanggroe. Aneuk muda kabeh mabök ngon judi tu, aneuk muda kabeh mabök ngon chip tu. Maka intisyar. Uroe nyoe akhir zaman nyan intisyar riba. Praktek riba di mana-mana. Nyang ijak ngon Honda Revo, ya, keunong helm dah sampai nyang bangke, ya. Bank keliling nyan, ya. Habéh teujerat ulôn lam praktek riba. Droeneuh teupeu kisi. 28 wajéb tham jika masyarakat terjebak lam praktek riba. Payah peugah spanduk bak ulèe jalan, meunyoe ka intat riba keunoe, Honda putôh, ureueng kupo. Ngon teungku lagèe mutang bak tanyoe hana ngon tajok kiban, neumita apa nyang na. Hana neukalon lom narkoba nyoe, intisyar, khumur. Keudroe mita dia manyak-manyak idiot gitu. Hai, kamu kawin dia ngon peurumoh ke kan? Apa Cina buta nyang pak pèng 50 ke, nyang ka tayue laju. Nyang kan Cina buta, bro. Nyang Cina teumbeue, ha. Meunyoe meunan Cina buta, cukup jai buet aneuk muda. Tabuka di keudè meudua boh buka, tatuléh di nan spanduk, "Agen keu Cina buta." Pèng na, paé meurasa. Ha? Tinggai tadi kato-kato Palembang nyang dua boh di dalam. Yang penting awak nyoe keuhai, macam tadi. Ha, tinggai tatelepon, tatelepon lagèe teungku imum, pai tu. Kabar kajak keunoe bak keudè nyoe na barang ka dua boh. Nyan kon Cina buta nyan. Ka, malam nyoe deuh takalon. Di saat aneuk muda nyoe kompak, di saat aneuk muda nyoe bersatu, item pike keu agama, item pike kebaikan, maka mustahil beuh han berlangsung dengan sukses. Neukalon buet aneuk muda. Ipeugah panggong thèng hana timang. Kaya unik ya, memang unik meunan. Neukalon dari peuduek lampu lom. Ipeuduek bungong lom, walaupun ka laya-laya meunan. Icetak spanduk. Ipeuduek lampu kelap-kelip itu, walaupun hai meubleu pih. Itu berkat semua, berkat perjuangan aneuk muda yang didukung oleh aneuk inong. Andai kata hana awaknyan, ha, oke. Karena memang ureueng inong nyan seumangat bagi dia. Lagèe cewek kelas SMP jameun. Tanyoe na cewek nyang tagalak lam lokal kan seumangat belajar tu. Nyan jameun. Inong kan na jameun-jameun cewek lom. Nyoe na pèng meukawen, nyoe na pèng ka duda aju keu keunan. Hadirin hadirat, kaum mak, kaum ayah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Maka droe nyang muda-muda adalah beujeuet keu agen perbaikan terhadap generasi di bawah droe teuh. Jika kawin chip, jika ka meujudi, nyang ka pastikan aneuk muda meutuwah bèk dikeue aneuk miet nyang jicok contoh bak droe teuh. Meunyoe reuncana ka neuk wéng chip ka jak lam laôt keudeh, sabab chip uroe nyoe, judi uroe nyoe sangat berbeda ngon judi jameun. Meunyoe judi geutanyoe jameun, talipat luweue tajak lam lampôh jiran. Talipat luweue na jeuet taculok péng u dalam. Judi uroe nyoe, teungoh seumayang jamaah, ileumpok teuken nyan. Ma uroe nyoe hana lé chip nyan, ka kureueng bacut. Inoe ka meu'en deposit. Memang utak bansa di utak judi mandum. Tapeugah teuh pakon ka meunoe nanggroe. Aneuk muda kabeh mabök ngon judi tu, aneuk muda kabeh mabök ngon chip tu. Maka intisyar. Uroe nyoe akhir zaman nyan intisyar riba. Praktek riba di mana-mana. Nyang ijak ngon Honda Revo, ya, keunong helm dah sampai nyang bangke, ya. Bank keliling nyan, ya. Habéh teujerat ulôn lam praktek riba. Droeneuh teupeu kisi. 28 wajéb tham jika masyarakat terjebak lam praktek riba. Payah peugah spanduk bak ulèe jalan, meunyoe ka intat riba keunoe, Honda putôh, ureueng kupo. Ngon teungku lagèe mutang bak tanyoe hana ngon tajok kiban, neumita apa nyang na. Hana neukalon lom narkoba nyoe, intisyar, khumur. Oh, narkoba nyang merajalela nyoe. Uroe nyoe aneuk miet SMA mak ka keunong sabu-sabu. Aneuk miet SMA uroe nyoe ka ipiep sabu-sabu. Daerah kamoe ipai jinih tiap itong aneuk SMA. Tiap at keudah baru jak pulang lah ta SMA. Soe nyang mukat nyan? Wallahu a'lam. Demi apa kamu mukat nyan? Juga wallahu a'lam. Aduen meutuwah. Jaroe siploh ya ulèe, bèk rôh geutanyoe buet peurusak agama. Bèk rôh geutanyoe buet peurusak generasi agama dan bangsa. Harta nyang tamita dari harta hareuem nyan, ho taneuk ba. Maté geutanyoe, tinggai keu ahli waréh, hana beureukat jeuet keu harta warisan. Ho taneuk ba teungku harta hareuem nyan. Geutanyoe meujudi, na péng judi nyan, tacok tabloe makanan, utoe darah teuh. Maka uroe nyoe neubaca bak-bak media online. Neubaca bak-bak media cetak, tidak sedikit uroe nyoe adoe aduen ka meuzina. Uroe nyoe adoe aduen ka meuzina, tidak sedikit ata nyang teujadi dalam nanggroe geutanyoe. Jameun hana pernah tadeungoe ata nyan. Jangankan tanak kalon buet nyan, meutadeungoe hantom, tapi uroe nyoe hai ayah meutuwah, hai mak meutuwah, adoe ngon aduen watée beusentuhan kulét ai, beugeutae tuboh. Watée imat adoe beugeutae tuboh, pakon? Karena lam tuboh geutanyoe na harta hareuem. Tidak mustahil ke depan beuh, 1 tahun, 2 tahun, 5 tahun ke depan, 10 thon ukeue akan merebak terjadi perzinahan antara sidroe aneuk deungon mai. Pakon? Karena lam tuboh jih ka putôh deungon harta nyang haram. Maka dalam syariat, pakon geutam pajoh harta hareuem? Karena lambat laun harta hareuem nyan jeuet keu kuto nasab geutanyoe. Watée ka kuto nasab teuh, beusentuhan ngon ma teuh beudôh syahwat, beusentuhan ngon a teuh beudôh syahwat, beusentuhan ngon adoe teuh beudôh syahwat, beugeutae tuboh geutanyoe. Keupeue dan meutuwah péng teuh cukôp jai? Jika sumber jih kuto, ié saboh blang itu seumayang teutap saboh tima. Untuk apa hidup dalam kemewahan dan kemegahan? Rumoh lagée istana, jika sumber jih daripada kuto, ho taneuk ba, taseumbahyang han sah, hana geuteurimong lé Allah Taala. Tuboh nyang makanan jih harta hareuem juga hana makbul ibadat, ho taneuk ba. Maka droeneuh mak, di saat na aneuk, buet imeujudi, buet imabôk, ipeubloe narkoba, ipeugöt rumoh droeneuh mak, neupeugah beugöt-göt bak aneuk, "Neuk, bék kapeugöt rumoh keu lôn daripada péng hareuem, neuk. Kon han kutueng hai neuk meutuwah. 9 buleuen 10 uroe neuk kah lam phon lôn. Makanan nyang mengalir ke dalam tuboh kah dari tali pusat lôn. Sumber jih adalah dari makanan nyang halal. Lôn jak tueng upah u blang, lôn jak tueng upah u glé, lôn jak u laôt nyang mita raseuki, lôn keureuja peue nyang jeuet hai lôn meutuwah, lôn cok harta nyan lôn puwoe keudeh u rumoh. Lôn jok eungkôt saboh tumpôk, lôn jok eungkôt nyan lôn pitim, lôn tagun, lôn peuék di ateueh meja makan, kucok makanan nyan. Kuseuleueng lam babah kah hai neuk meutuwah. Kuta di isyarah daripada seuleueng makanan ma keu lam babah kah nyan. Seolah-olah kukheun hai neuk meutuwah, hai neuk, ngon jaroe nyoe kupeuhab harta haleue lam pruet kah. Beungon jaroe kah nyoe singoh kabi makanan nyang haleue keupada lôn. Lôn uroe nyoe hai neuk meutuwah ka tuha. Keuneuk pakék sisa umu untuk ibadah keupada Allah. Bék karacôn lôn deungon harta nyang hareuem. 2 thon kah piep susu bak lôn hai neuk meutuwah. Gara-gara kubi keu kah hana sép keu yah. Bék watée ka rayeuk kah kajak racôn lôn deungon harta nyang kuto. Seolah-olah nyan nyang taisyarah, oh ka. Meunyoe meunan, nyoe keuneuk tanyong bak awak droe. Sampoe pajan aduen meutuwah geutanyoe buet nyang meujudi nyan? Aji meutuwah, ya, sampoe pajan? Meutuwah. Geutanyoe pajan nyang meujudi sampoe óh maté. Sampoe pajan geutanyoe keunong narkoba teungku? Sampoe pajan geutanyoe tapajoh harta-harta hareuem teungku meutuwah? Mak, meunyoe neubi rot bacut, bak sampéng nyan ureueng buwoe. Bak tanyoe hana malée muka teuh, bah jih lôn tawoe di dakwah. Meunyoe tanyoe muka teuh bah malée bacut, hana lôn tawoe malée teuh. Hana lôn tawoe, hai hana kami tawoe bak dakwah jih. Ya, walaupun sidroe ureueng woe. Hai kameramen. Oi, aci lôn ureueng juga. Aci lôn ureueng juga, na lôn ureueng. Aci lôn ureueng juga. Ha, lôn ureueng. Babeh, babeh ju. Babeh nyang lala ureueng lasah ipai, ipai luwa-luwa pageue, lôn juga. Ha, lôn juga babeh ju. Supaya uroe akhirat na dokumentasi. Ureueng-ureueng woe meupeulikot roh Rasulullah, nyang peulikot roh malaikat. Nyang na jejak digital. Hai mak. Hai. Hana göt sagai tajak bak dakwah. Dia tajak siat tapeudong tawoe hana göt tabiat mak. Karena apabila na terjadi dakwah bak saboh teumpat, nyan para malaikat hadir di atas kepala geutanyoe, geubuka sayeuep geulakée keampunan desya geutanyoe. Dalam riwayat nyang laén, apabila berkumpul umat Nabi Muhammad, terjadi pembacaan salawat kepada Rasulullah, nyan inan na roh Nabi nyan. Di saat geutanyoe tapeugah tawoe, nyan ka meupeulikot roh Rasulullah, meupeulikot roh para malaikat. Andai kata tajak bak dakwah, lheueh taduek siat kemudian tawoe, nyan leubeh göt phon kon bék jak. Hana meupeulikot roh Nabi, hana weueh Rasulullah keupada geutanyoe. Ilôn simpel that lé dakwah. Meunyoe na ureueng lôn peugah haba, geubeudôh ureueng geuwoe lôn treun, kareuna ilôn hana piôh dakwah meunyoe hana geuwoe ureueng. Dumpa lôn jak dakwah meunan. Kon inoe lôn dakwah nyoe. Nyoe hana that ramé ureueng lôn dakwah. Biasa lôn peugah dakwah daerah-daerah Pidie nyan, Aceh Timu jai lom ureueng. Manyang teumasuk jai jih, ma hana that le. Lagèe nyan lôn peugah, nyoe ma hana lôn piôh dakwah meunyoe hana geuwoe ureueng. Maka eunteuk ureueng droe nyoe, meunyoe peureulèe lôn piôh, lôn beudôh neuwoe. Namphong? Ya. Watèe ka meunan hai adoe meutuwah, agama na bak droe nyang muda-muda. Tabi contoh dan teuladan nyang baik terhadap generasi droe. Ka anggap jih hanjeuet malam nyoe nyang peugah haba nyoe tinggai bangai. Ka anggap jih lewat droe ka hanjeuet nyang peugah haba nyoe adalah aneuk tinggi-tinggi. Tetapi ka garis bawahi beuh. Peusan lôn bak droe keu adoe meutuwah. Jika teungoh kamita raseuki, silahkan kamita raseuki, tapi tetap cari nyang halal. Bèk sagai-sagai kamita harta hareuem. Nyang keudua, jika kamita raseuki, bèk sampai gara-gara kamita raseuki tinggai seumbahyang, hana keureumpok mita ileumèe. Nyang keulhèe, watèe kamita raseuki bèk meuganggu gob. Nyang keupeuet, watèe kamita raseuki bèk tuwoe kabantu mak keuh, bèk tuwoe kabantu yah keuh. Karena deungon bantu mak dan yah mudah raseuki geutanyoe. Akan geublèe raseuki lé Allah Taala. "Fa in kana fil ardi fa akhrijhu." Andai kata raseuki geutanyoe di langèt akan geupeutreun keunoe u darat. "Fa in kana fil ardi fa akhrijhu." Andai kata lam bumoe akan geupeutreun keunoe u darat. "Fa in kana fis sama fa anzilhu." Andai kata na i langèt akan geupeutreun keunoe u donya. "Fa in kana ba'idan fa qarribhu." Andai kata raseuki geutanyoe jiôh akan geupeutoe. "Wa in kana haraman fa tahhirhu." Andai kata raseuki geutanyoe kuto, maka Allah akan neupeugleh. Adoe meutuwah, asoe syeuruga, jaroe 10 jatuh udeb. Meunyoe peureulèe gata bahagia udeb, peubahagia mereka. Meunyoe kah peureulèe seunang udeb, peuseunang ureueng syik gata. Mustahil bahagia sidroe aneuk. Mustahil aneuk nyoe akan seunang jika mereka dibuat ureueng syik susah, ipeugöt keuluwarga malapetaka nyang akan beresiko keupada geutanyoe adoe meutuwah. Terus berbuat baik kepada ureueng syik, walaupun ureueng syik nyan kadang-kadang salah sangka, salah penafsiran terhadap kebaikan geutanyoe aneuk. Hana peue-peue, nyang penting Allah Taala geuteupeue. Tidak sedikit mak, aneuk geutanyoe uroe malam dikeureuja, diusaha, dimita raseuki. Meunyoe tatanyong bak jih, "Keupeue kah kamita raseuki uroe malam? Iteubiet mata uroe ka teubiet kah, ileueb mata uroe ka leueb kah? Peue tujuan kamita raseuki?" Jawaban jih hanya satu mak, "Ipeuseunang droeneuh mak. Ipeuseunang ureueng syik jih. Cita-cita jih ileuba droeneuh umrah, cita-cita jih ileuba droeneuh u haji." Tapi aneuk geutanyoe uroe nyoe mak korban bak mita raseuki mak. Rata-rata aneuk muda uroe nyoe tinggai seumbahyang. Rata-rata lakoe nyoe bak mita raseuki tinggai seumbahyang. Nyang jak u blang tinggai seumbahyang ateueh-ateueh blang. Nyang mukat tinggai seumbahyang bak suet. Nyang jak bak pabrik keulileng tinggai seumbahyang di ateueh pabrik. Nyang jak u glé tinggai seumbahyang lam glé. Nyang duek bak keudè kupi tinggai seumbahyang bak keudè kupi. Rata-rata ureueng uroe nyoe mak hana lé seumbahyang, cukup miris takalon. Maka nyan adalah poin terpenting nyang akan lôn bahas dalam dakwah malam nyoe. Karena lahé Nabi rab-rab suboh. Jadi cerita Rasulullah mungkin tapeugah rab-rab suboh. Nah, jaroe 10 jatuh ulèe. Mak, patéh mak, takzim kepada ureueng syik nyoe mak. Luar biasa. Itu lé Rasulullah. "Salasatun la yadkhulul jannah." Ada tiga kelompok manusia han akan tamong u dalam syurga. Walau jih na seumayang, iseumayang duha, iseumayang tahajud, ijak u masjid, iboh zakeuet, ya, dan dilakukan aktivitas yang lain. Tetapi jih terhalang menjadi penduduk syurga, menjadi penghuni neraka. Pakon? Karena dia rajulun la yu'addibu ibna. Apabila sidroe aneuk hana tersentuh adab daripada seorang ibu, hana geupeunoh adab lé sidroe ayah kepada aneuk, maka aneuk nyan akan menjadi aneuk-aneuk yang rusak, akan menjadi aneuk-aneuk yang reuloh, sehingga uroe nyoe aneuk geutanyoe bahkan terjebak dalam perjudian, terjebak dalam narkoba, terjebak dalam pergaulan bebas, zina di mana-mana, cue harta gob di mana-mana. Pakon? Siapa yang geutanyoe salahkan? Maka faktor yang menentukan aneuk nyan gét atau tidak, yang pertama that adalah ma ngon yah. Pakon? Karena ma dan yah sangat berpengaruh terhadap watak seorang anak. Takalon sidroe aneuk jih cukup saleh. Takalon sidroe aneuk jih cukup salehah. Takalon sidroe aneuk memiliki akhlak yang baik, tata krama yang oke, sopan santun yang luar biasa. Ijak bak keudè kupi na ureueng tuha, ibeuet saleuem, "Assalamualaikum." Na ureueng tuha jak rot keu jih, idong, jibi penghormatan keu ureueng tuha. Na ureueng nyang leubeh ubit dari jih, disanjong, disayang. Na ureueng nyang tuha nibak jih, dihormati. Maka sidroe ayah nyang geubiarkan aneuk udeb dalam kemaksiatan, tanpa ilmu agama yang memadai, maka ayah meutuwah nyan, walaupun neuibadat uroe malam, talak neuruka, taot neukeumong bak ibadah kepada Allah, dakhalan nar, maka akan menjadi penghuni neraka. Jangankan untuk jak tamong u dalam neraka, meubèe syurga. Jangankan untuk tamong dalam syurga, meubèe syurga hana teurumpok com, hai mak meutuwah. Takalon uroe nyoe ayah yang merupakan pemimpin dalam sebuah rumah tangga. Secara tidak langsung uroe nyoe rata-rata lakoe nyoe korban. Horot korban. Bak geupeuseulamat peurumoh geuh dari neraka, bak geupeuseulamat aneuk daripada neraka, droe geukorban menjadi penghuni neraka. Toh contoh lôn ulang. Sidroe ayah nyang geuteubiet geujak mita raseuki. Iteubiet mata uroe neuteubiet gobnyan, ilôp mata uroe geulôp gobnyan. Geujak u blang, geujak u glé, geujak mukat, geujak tumpah keunoe keudeh. Nyang jak u kantô, jak u kantô, nyang jak keureuja bisnis, bisnis. Tahôi lakoe tatanyong bak nyan, "Bang, peue alasan lé droeneuh mita raseuki uroe malam?" Mayoritas suami pasti akan menjawab, "Lôn mita raseuki demi peurumoh. Lôn mita raseuki demi aneuk lôn teungoh jak beuet, teungoh ijak sikula." Cuman hana geusambong. Gara-gara lôn mita nafakah kepada keluarga lôn, lôn korban. Seumayang luhô teungoh lôn jak bak teumpat keureuja, seumayang asa teungoh lôn keureuja, seumayang maghrib teungoh lôn woe, seumayang isya teungoh lôn manoe, suboh pih lôn jaga. Limong watée, meulimong watée hana geuseumayang, nyan rata-rata. Pantas dan wajar, rezeki geutanyoe uroe nyoe hana beurkah. Tamita rezeki cula caloe uroe malam. Pat tanda rezeki beurkah nyan? Tanda rezeki beurkah jih na lhée boh model. Nyang peurtama na rezeki beurkah. Nyang keudua na rezeki kurang beurkah. Na nyang keulhée rezeki hana beurkah. Toh contoh rezeki beurkah, sidroe ureuëng geukeureuja, gaji geuh 200 leubeh. Seumayang jamaah meulimong watée na. Tapi gaji gobnyan ubit. Model nyang keudua kureueng beurkah. Gaji 500 leubeh. Seumayang jamaah meujan-jan na, meujan-jan tan. Le tan ngon na. Saboh model teuk hana beurkah. Geukeureuja gaji siuroe sijuta jamok péng. Jangankan untuk geuneuk jamaah, kadang-kadang meugeuseumayang hana. Tapeurasa bak droe teuh, rezeki nyang tamita cukôp hék. Geutanyoe keureuja bak gob, ngon jaroe wie teupiôh lam mata teuh. Iteungak teuh, idot teuh, di hati teuh. Nyang leubeh miris takalon, di saat geutanyoe na rezeki, tapakèk péng nyan keudeh bak judi habéh. Tanyoe keureuja bangunan, uroe teuk ujeuen rhah, tacok péng. Tacok péng, tabloe judi nyan. Cukôp brat rugoe. Pakon kamita cula calo keu uroe teuk ujeuen rhah keuh, keumudian kajak cok péng kajak peuet bak ata nyang hareuem. Éh na keusadaran geutanyoe, éh na keuinsafan geutanyoe. Cula calo ka keureuja, cukôp cra bak ka keureuja, bukti jih teuh, seumayang geutinggai bak kamita rezeki. Ka cukôp rugoe. Ubé raya rugoe, raya panyang rugoe. Maka mak neukheun lé Allah Taala, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Selamatkan dirimu dan keluargamu daripada api neraka. Tugaih sidroe lakoe. Di sampéng geupeuseulamat droe, juga wajéb geupeuseulamat peurumoh dan aneuk. Man lakoe lawét nyoe? Jangankan inak ba geutanyoe u dalam syurga, meudroe han ék jak. Jangankan inak peuseulamat geutanyoe daripada api neuraka, malah kèh ngon bensin na sajan jih. Itulah gambaran mak. Tidak sedikit ureueng lakoe na lakoe hana tanggong jaweueb lé teuhadab keuluwarga. Peurumoh peue nyang ipeubuet silahkan ipeubuet. Aneuk ho nyang ijak silahkan ijak. Na jak beuet hana peureulèe tahu. Hana ijak sikula pun hana peureulèe tahu. Aneuk geutanyoe bagian poh meuruwa lampôh ilôn jih. Ayah pat bak keudè kupi. Peubuet geuh inan, geujép kupi. Jak keunan bak simpang nyan, ha, kabeuet kupi saboh. Kacok rukok meudua bak. Ka tuléh jih siat bak bôn baroe. Meunyoe lôn po keudè kupi, buku-buku 350 péng jih tuléh lam lueng. Pakon lôn peugah meunan? Karena uroe nyoe geutanyoe ureueng agam sibok bak keudè kupi hana teurumpok mita raseuki. I peurumoh geutanyoe idéh rumoh. Ineuk magun, na boh tomat ka tan campli. Na boh tomat, boh tomat pih siblah geuh, siblah ka brôk, ka itam, ka lagèe boh tomat itak lé geulanteue. Icampli meunan cit, sikhan mirah, sigan ka itam. Teuka bak lakoe bak empat, na bak keudè kupi, neubloe boh tomat, meudua boh keuneuk magun, hana péng. Ma baroe na ban keureuja bang ho péng, ka kutop up keu cit, ma hana super win. Ata nyang kana di kabeh kubloe phon kon. Kabeh di cincin gata, kawék gata, kalau takue gata, pun peugah keu modal. Modal peue, modal iték. Lagèe nyoe boh iték di mama meuhai, dan ma iték cukup mama meuhai. Keudroe jeulamé tamupat iték-iték nyang iba di raya umpung-umpung ka reuloh ureueng dada doe. Bahkan geupeugah lam syariat, hana geubi peubloe mandum perhiasan nyang na bak ureueng inong. Bahkan karena gadôh rasa cinta geutanyoe keupada ureueng inong. Bahkan ureueng inong sunat pakai gleueng gaki. Watèe taeu peurumoh teuh ka meurasa hana galak teuh lé, nyan geuyue jak bak takue meuh, geuyue bloe meuh-meuh leubeh, geuyue peusok bak gaki, teuh tawoe nyoe keureuja idéh-idéh. Seunang até geutanyoe teuh taeu peurumoh neukalon nuansa. Berbeda di suasana ureueng inong watèe ka geupakèk meuh. Ilakoe uroe nyoe, jangankan inak bloe laén, ata nyang kana ipubloe. Kiban tanyoe peugah teuma, kalau peugah jameun dua nyan hana paih bintang. Tapi hana mandum. Le that-that ureueng agam nyang beuaka, tapi peurumoh geusaboh macam. Coba neubayang, lakoe nyang keureuja lagèe bunoe tapeugah. Iteubiet mata uroe, iteubiet gobnyan, ilôn mata uroe, bulôh gobnyan. Keubeutulan peurumoh geutangga akai. Mata uroe geutanyoe keureuja bajèe, mata kuto luweue, mata kuto idong, bak pintoe peurumoh jimeunoe. Inoe hat nyoe. Geutanyoe hék, tadeuk bak jaroe, umpang bak jaroe. Tacok satu, tapulok keudeh, tacok umpang, tapeubah. Yue inong nyoe ban pèt-pèt. Pèt-pèt, pèt-pèt, bibir aneuk lapong, aneuk dan bung jaweueb. Nyoe aneuk kana, aneuk kana peurumoh. Beungoh, iteubiet mata uroe, iteubiet droe. Ilôn mata uroe, ilôn droe. Meusaboh ngon seungkot, saboh tumpôk, hana neupuwoe. Pèt-pèt, ngon lé pèt-pèt. Nyoe ureueng agam jaroe meureugam di Quran nyang teuh. Meureugam, meureugam di Quran, ya. Ukuran jaroe kon meureugam, ya, tacilok lam ie ukuran boh sôh, ya. Hai tamong ie ni, nyang ba rapat geureugam. Geumingon pepet, inoe an woe, pakon na siat tu, lam deh keu gula lam woe. Pi lakoe hana utak, hana tanggong jaweueb, bam tu. Cok lakoe, hana tanggong jaweueb, man. Dudoe ma buka meunoe, telepon kisi. "Assalamualaikum, Pak Kisi." "Waalaikumsalam." "Pak, na Pak datang, pakon neujak lé dak keunoe, nyoe Rusuli, ibai polo." Dudoe kisi jak bak peurumoh Rusuli. Bantoh keudeh keu kalon muka peurumoh Rusuli ka kumong, meunoe ka itam, hai, ka kumong, ka kumong. Geucok HP, geutelepon Rusli lé Pak Kisi. "Pak Kali, na Pak Kali, Pak. Kawoe keunoe lé that. Peue na hai lé, kawoe jilée keunoe that, peunteng that. Kon peue na hai lé, kawoe jilée keunoe, Pak," geupeuleueh HP lé Kisi. Icok kupi lé Rusli, itôb, icok uncéng Honda, ipeudeh Honda, iseutôt beurangkat keudeh rumoh Kisi. Bantoh keudeh kadang-kadang peurumoh inan deungon ikli inan. Bukanlah Bang Cina yang beli ibai polo, ibai ngaji aku ni tahu ibai kai polo. Gede yang le Bang Cina baru beli. Li, apa menang apa pun? Itu lé Rusli dengan bahasa yang tegas dan lancang. Pak Keuchik, ilôn hana peureulèe kujak seuôt peue alasan kupoh jih, dan peue sabab kupoh jih hana peureulèe seuôt lé. Nyang jeulaih, hai Pak Keuchik, reuncana kupoh ka uroe nyan ka. Mah hana paih watèe teuka. Pakon na sampai meunan? Nyoe meunoe, hai Pak Keuchik, lôn tuan hai. Ikei kukeureuja dari beungoh sampai seupôt. Kuwoe watèe seupôt nyan, kon malah itanyoe ka lheueh neumanoe kujok andôk. Kon malah itanyoe neujieb ié kujok ié. Kon malah itanyoe neupajoh bu kuboh bu. Malah ikeurapa kèe, ikei teungoh hék, pam kuduek tiga. Kon pakon hana ka saba, kon meunan Pak Keuchik. Saba memang na patah. Tapi untuk kali nyoe Pak Keuchik, jaroe 10 ya teuh ulèe, hai keu saba lé. Makiban teuma nyoe. Ikheun ju lé peurumoh, ilôn neutaleuek keu pudé. Itanyong lé Rusli, taleuek padum. Ijaweueb peurumoh, taleuek tham dong. Kadang singoh lé galak lé peurumoh lom. Meunoe Pak Keuchik. Jih kon ka neudeungoe keudroe nyan, taleuek sa ilakèe. Nyoe. Nyoe Pak Keuchik, droeneuh deungoe beuh, dan di deungoe keudroe beuh, bèk sa, kah uroe nyoe kutaleuek lhèe. Ai, klik lom, keupeue neutaleuek lhèe, lôn keunoe kumaya-maya. Kumaya-maya lom, nasi sudah menjadi bubur. Beudôh hidup tadi, woe bak keudè kupi, bak thon keudè. Kira jép-jép kupi, lupa leumo kepo, taleuek lhèe. Dia taleuek lhèe belum, baru kira duduk bak keudè kupi, oh, taleuek lhèe, mudah-mudahan masalah, salah lo pun memang. Bunoe na ijok gaji, bunoe 24 jam, ka kucok péng, ka kuyak top up chip. Maya namanya ureueng inong kan wajéb ilakèe nafakah bak kèe. Keupeue kèe apoh jih bunoe, baru sadai Rusli. Keudroe mita dia maya-maya idiot ni dah. Hai, kamu kawin dia ngon peurumoh kèe kan? Aku Cina buta, nyang pak péng 50 ribèe, nyang ka taleuek laju. Nyang kan Cina buta, bro. Nyang Cina teubleun, ha. Meunyoe meunan Cina buta, cuko jai buet aneuk muda. Tabuka di keudè meudua boh buka, tatuléh di na spanduk, "Aden keu Cina buta." Péng na, paé meurasa. Ha? Tinggai tadi kato-kato Palembang nyang dua boh di dalam. Yang penting awak nyoe keuhai, macam tadi. Ha, tinggai tatelepon. Tatelepon lagèe teupeu imum, pat tu. Kajak keunoe bak keudè nyoe na barang pat dua boh. Nyan kon Cina buta nyan. Kawén Cina buta, sewa-sewa linto. Kenapa lagu nyan? Nyan lagu nyan. Ha, dia pakai lagu nyan, salah. Makna Cina buta nyan muhalil. Ya, mak kiban muhalil nyan, empat belasah ya ibu. Neusurah jinoe teungku na bèk penasaran. Hanjeuet surah, takot jinoe leumo surah, hana liak bu. Nyan dayong jinoe bak gulèe seumeubeuet. Bèk liak preh surah pri jinoe. Nyan rata-rata ureueng nyan. Dia teuma dia peugah lom, ilôn hana meutaleuek, silap. Hai, bak teuma dia hana silap-silap. Bak teumaleuek hana sayang, hana sôb-sôb. Ada nama ka lafazkan, walaupun hana saksi, karena bak teumaleuek hana disyaratkan saksi, tetap teumaleuek. Sudah bak duek-duek nyang di Rusli bak kedai kupi. Nyoe teumalam ka kuéh. Ka tinggai kuéh. Sudah kai telepon, kai telepon ngon awai. Nyang gohlom kawin. Pak ka? Nampak i bak keudè simpang lah. Hai, ka cok kèe dah rumoh lé. Hana lé Honda kèe, Honda kèe cok lé peurumoh pulang. Pakon karu bunoe. Keubeutulan Honda teuh nam peurumoh. Makanya droeneuh lakoe bèk sok seutia. Ya, geutanyoe lakoe bèk sok seutia keu ureueng inong. Bloe tanoh blang ateueh nam peurumoh. Bloe lampôh ateueh nam peurumoh. Bloe Honda ateueh nam peurumoh. Peugöt rumoh ateueh nam peurumoh. Péng lam ATM peurumoh. Kon sok, bèk sok seutia nyang bangai nyan. Hana soe keunan jamin. Rumoh tangga geutanyoe akan adem dan tentram. Akan na teujadi jih, kadang-kadang paih muet, kadang-kadang hana. Watèe hana paih muet, mak karu, harta ateueh nam peurumoh mandum. Nyan watèe neuteubiet dari rumoh, keunong silom lili nyan. Meunyoe ujeuen kurang 5 meuh aneuk gaki di keudè ukeue, nyan insya Allah, meungon janda pirang saboh hai kon kawén lé. Bèk sok seutia, geutanyoe hana jijak peugah harta bak peurumoh teuh toyue. Ka mandum ateueh nam peurumoh. Woe keureuja, meurumpok gaji 500 ribèe. Keu bak peurumoh dek ka peugah péng lôn siat. Jak teubiet dari lakoe keudè bak keudè kupi, keu bak kami lé kèe saboh. Ye, keu bak lôn. Dek na péng keu bak peurumoh, teubiet u luwa, ibi peurumoh. Nyan salah teuh. Boh brat salah, kon hana sayang lé nyang peurumoh. Kon hana cinta, cinta teuh. Mak putai lakèe, yai lakèe nyang meuta tujoh. Bang, jilbab. Bloe jilbab. Bang, bajèe. Bloe bajèe. Blang rok. Bloe rok. Bang, tilok. Bloe tilok. Nyan ata bloe-bloe lawét nyoe, keu ureueng inong nyan seudeukah, ha. Keu ata wajéb, ha. Pane na wajéb lom bloe jilbab keu ureueng inong nyan? Pane na wajéb lom bloe bajèe keu ureueng inong nyan? Bajèe lam bayu, dia tetap payah tumpang tu. Lhèe boh muka mari rumoh, man lhèe boh mari ka peunoh. Nyan ka lhèe keubeutuhan, nyan seudeukah lakoe keudroe nyan. Teukalon bajèe droe, tok saboh sagai bajèe baték nyan. Jak bak dakwah bajèe baték nyan, ureueng ninggai bajèe baték nyan, ka madiyah pih baték nyan, ka meuni pesta pih baték nyan, saboh baték untuk segala-gala jih. Silop teutap silop lili. Honda, Honda Revo, rot plat hana spion, maté kajak. Tapi droeneuh neukalon, jilbab siat geugantoe, bajèe siat geugantoe, rok siat geugantoe, saboh acara saboh bajèe. Gob nyang ka meuli pesta, droeneuh nyang ka rumoh lakoe. Bang, neucok saboh bajèe seragam. Ka bajèe seragam. Peue bajèe seragam lôn nyang ka tuha? Sabab di kamunan kamian lhèe pakon, wallahu a'lam. Di kamunan ureueng inong nyoe, beu leubeh raseuki lakoe teuh ka meugaya. Ya kan? Ka keunong kacamata itam, nyang biasa masuk pada lampu. Ho nyan, nyang intat dara barô. Ho nyang intat dara barô, keu utang si. Keunong bajèe lagèe putri duyung, kan? Kan? Idéh bak yub, idéh yub rayeuk, inoe buet, inoe rayeuk. Inoe rayeuk, inoe. Ayah keunoe nyoe ka buet lom. Ha, keunoe ka rayeuk lom. Man bajèe bayang keunoe, idéh rayeuk, inoe buet, inoe rayeuk, inoe buet, inoe rayeuk lom. Man kiban rayeuk buet. Apa belum? Nyan tah meutuwah nyan pih ka. Asai meugantoe, watèe teubuka tah, meusipreuk minyeuk angén di dalam. Bèk jak pike péng lam tah nyan. Api tho di dalam, di dalam kuah. Gaya elit, isi dompet sulit. Naudzubillah. Maka hai mak meutuwah hai. Hai ayah meutuwah, ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Beuh. Droeneuh ureueng agam nyoe peumimpin bagi ureueng inong. Neupeunoh adab keu peurumoh neuh. Neupeunoh akhlak keu peurumoh neuh. Bèk gata-gata. Bèk bacut-bacut salah peurumoh neuh ka leutina ai. Bèk bacut-bacut salah peurumoh ka leukeue meulaku hanjeuet. Bèk. Nyoe watèe nyoe ku yakin nyoe kan, that brat yakin. Nyoe jameun nyoe watèe neucok bak mai ka meunoe nyoe. Nyoe meunurot kusurvei nyoe. Watèe neucok bak mai jameun ka meunoe-meunoe. Teutap lagak-lagak jih. Putéh-putéh putéh. Trok bak droeneuh ka meukeulutôh. Bulèe idông hana iko-ko. Bulèe pinyueng ka bak janggot. Nyang keu nyan lakoe si kamoe. Dua mak teuh keudroe-droe dari jiôh kan. Ya, saweue geutanyoe aneuk. Geutanyoe bak geutanyoe. Oh, itu nyak lôn. Alah, hai mak, peue geutanyoe nyang pat bak sampéng. Malèe kok-kok ilôn. Cih, ya Allah, hana kuturi keu lé hai lôn tuha. Jameun sang-sang ka lagèe nyoe keu lagoe. Kulét keu putéh, boh idông keu mancong, tari keu keudeh, boh igoe keu putéh. Nyoe pakon ka kunéng igoe keu tuha. Ka teuôt lé geutanyoe ka meunan, mak hai. Lagèe nyoe lakoe lôn, hana peugah pih, mak. Ka lheueh kupeugah lé meunan putéh ngon nyan, keupeue leupah that lôn meukawen ngon nyan. Neueu lé bak kama manoe lé. Neujak bak kama manoe, neukalon pakon igoe lôn kunéng. Neujak ma bak kama manoe, neukalon sikat igoe. Ka meujilampak ka lagèe ureueng. Sikat igoe ka lagèe jaroe ureueng meudoa amin, neukira aju. Ubat nyan ka ikoh dua, ikoh dua, ubat dua nyan ikoh dua, ubat ipiréh, macam-macam nyan ipiréh ubat. Ijok nyan geude icungke ubat iboh geude bak sikat igoe. Ipeurumoh gob watèe sikat igoe kuboh ubat itu, ipeurumoh geude darah kucing igoe. Maka karena memang sikat igoe ka meujilampak. Kira duek-duek maka lébée that nyan, bèk geupiek ka. Alah, hai mak meutuah, hana meupeugah habéh tu. Rek kona na, pat lamari, cuma kan watèe kuboh bola nyan, dia tarik. Igoe watèe iboh Rexona mak gadôh bèk geuti, ilôn kon mak watèe kupeuleueh Rexona nyang bulèe geuti ya teubot. Payah kupiléh i babah meunoe mak. Hai tem puta lé. Maka jih mak Rexona nyan, nyan kon gadôh bèk geuti itu. Nyang kubi solusi, meunyoe lakoe nyang hana péng bloe Rexona keu peurumoh, karena nyan ka nafakah wajéb, ma. Péng keu sunat droeneuh. Bèk ngon peubeulah that na Rexona lam peurumoh tan, hareuem huköm sofa nyoe. Nah, meunan, bèk peurumoh lagèe plôk keu tindai, cacah lé moto pun. Meunyoe dari peurumoh gob tari, boh idông mancong lagak keudeh keunong skincare, tutur ngon mata nyoe, i babah nyoe. Ma, pulai peurumoh tari, jok jajan, turi. Bang, demi péng lôn aneuk beuneuh skincare. Alah, adik tari alami, tari alami. Kadang jak peusa dua ngon budak lam bungkôh maso dia pun. Aneuk ka peue? Geukheun cit ka lom-lom budak lam bungkôh maso beutôi awai nai tho. Dosa tu. Dosa nyan. Karena nyan kebutuhan wajib bagi peurumoh nyan. Kon sunat nyan. Hareuem pih rukok lôn lakoe nyan ngon bloe Rexona peurumoh, hana teupeue. Pih rukok maklum, mil 32 ribèe saboh. Rexona 18 ribèe hari nyoe. Pih lakoe muka wiap. Eungkôt saboh tumpôk hareuga 15 ribèe, hai neubloe. Rukok 32 ribèe, ék neupiké. Woe rumoh, kheun bak rumoh. Ilôn adak hana kusumbayang, adak hana kuyak, ilôn teutap raja. Neuteuôt peue raja, raja bakong. Bakong nyan raja jih. Fir'aun raja jih, raja Fir'aun. Kiban kapeugah droe teuh raja bak peurumoh lé. Tanggong jaweueb hana keu peurumoh, peurumoh deudeuek droe nyan, skincare dan bajèe dan meugantoe. Naudzubillah, alah hana peuduek taleuek bak ureueng inong. Meunyoe peuduek taleuek bak ureueng inong, kuluk-kuluk, keudeh lakoe nyan siuroe 18 goe payah cre jih. Ya, beuet hana tem, sumbayang hana tem. Woe rumoh gadoh teukadah peurumoh sabe. Hana mandum di. Nah, tapi ureueng inong nyang cukôp meukeureuh kai. Hana dihargai lakoe meudeu. Na cit. Bajèe beurota bloe habéh bayeue, bajèe laén ka yue bloe. Iteubiet gorden nyoe ka gorden lom, bang gorden. Iteubiet merek jih ka merek jih lom, merek awai lé pakèk. Meuseupôt lakoe hanco lagèe nyan buet nyan. Teuka lakoe taplueng rubah. Pak Ibu belum dah. Dosa nyan. Maka mak, tanda-tanda ureueng inong mulia nyan mak. Nyang peurtama mak, ureueng inong nyang seunantiasa itém meudoa keu lakoe. Nyan tanda ureueng inong asoe syeuruga. Ibeudôh lakoe iteubiet jak mita raseuki, "Dek, abang lakèe idin, pamit jak mita raseuki." "Göt bang, adék meudoa mudah raseuki memang." Tabeudôh nyoe taseumayang duha 20 rakaat. "Ya Allah, neupeumudah raseuki lakoe lôn. Nak na peue beujôk keu aneuk, nak na peue beujôk keu peurumoh." Malam tabeudôh taseumayang tahajud, lakoe teutimang meuglong-glong. Hai kana ureueng hék. Nyan bèk niat trok-trok bak meunan geude. Niat ju dede ku malam. Mam teuh teungku sama-sama hék, ya lah, sama-sama meuglong-glong dinan, keuneuk hék dah. Ha? Tameudoa, tabeudôh, taseumayang tahajud, tameudoa keu lakoe. Ya Allah, neupeumudah raseuki lôn. Lakoe lôn, ya Allah, neupeuselamat iman lakoe lôn, ya Allah. Neupeumudah raseuki lakoe lôn, ya Allah, neubri keuseuhatan keu lakoe lôn. Hana peubuet lakoe laén nyang paléh lagèe nyan. Ya, neutamah. Walaupun brôk akai, teutap dia saba, tameudoa bak Allah Taala. Nyang meunan jih mak, jadi udép lam rumoh tangga nyoe nyang hana karu-karu hampa jih. Indah rumah tangga di saat na syèh-syèh mubeuo. Tapi tasaba, watèe ka karu peurumoh, tageusé nyoe lakoe. Watèe ka karu nyoe lakoe, tageusé nyoe peurumoh. Bèk tapeusabe peue nyan. Bèk tapeusabe peue nyan. Geusé nyoe laén. Bah meunan geukeudeh. Memang ureueng inong nyoe cit nyan sagai saboh geulakèe. Nyang seumurah gobnyan, nyang bagus gobnyan, teungku gobnyan. Keudeh lakoe. Hana meusapeue, mita raseuki sagai, bah nyoe pèk-pèk keudeh beuo. Apabila pèk-pèk peurumoh dia tasimak, keureuna deungoe keudroe teuh, tacok jaroe-jaroe tapeuduek teuh keu meunoe. Apabila peureulèe that, abah-abah watèe. Apabila peureulèe lom tacok aneuk-aneuk tapeuduek sampéng, supaya aneuk geutanyoe singoh jiceurita bak ngon, "Hai, mak lôn buka pukul abah dakwah." Ayah nyoe sampéng teurah babah. Apabila peureulèe lheueh nyan jok seudeukah beuo, nyoe pat seudeukah beuo. Ka seuleusai Umar bin Khattab. Umar bin Khattab mak, na peurumoh nyang nan Siti Rahmah. Pernah satu ketika, Siti Rahmah neumeupèk-pèk Umar bin Khattab dalam kalangan para sahabat. Sehingga sahabat dalam kalangan Umar bin Khattab nyan tercengang lé. Geukalon Siti Rahmah neumeupèk-pèk Umar bin Khattab. Nyang mana Umar bin Khattab nyoe adalah Amirul Mukminin, pemimpin orang mukmin. Geutanyong lé sahabat, "Wahai Amirul Mukminin, kiban ideh droeneuh lé peurumoh neuh, pakon droeneuh hana neuseuôt? Mubacut hana neubantah." Meunoe, wahai sahabat, na tatuka di lôn, impèk-pèk peurumoh lôn, tapi hana neuseuôt sapeue. Karena le that keubaikan peurumoh nyang peubuet ateueh lôn. Nyang jatah mabun lôn, mabun lé peurumoh lôn. Nyang jatah seumeurah lôn, seumeurah lé peurumoh lôn. Nyang jatah masak, nyang jatah peulaén mandum-mandum buet lôn, tapi até ibantu lé peurumoh lôn. Maka jih ilôn, watèe geumpèk-pèk peurumoh meusikrek hana lôn bantah. Rasulullah sendiri na peurumoh ngon Sayyidatuna Aisyah. Pada satu ketika neutulak bak dada Rasulullah lé peurumoh nyan, meuatrét Rasulullah. Deuh neukalon lé mak tuan Rasulullah. Geutanyong lé mak tuan, "Hai nyoe, pakon meunan gata keu Rasulullah?" Nyang baginda Nabi, penutup segala nabi, hana nabi laén selain Nabi Muhammad. Pakon akhlak gata meunan kepada Nabi Allah? Udah lé Rasulullah, "Wahai ibunda, jangan engkau marahi dia. Biarkan dia memarahiku. Karena mungkin itulah letak kesenangannya. Karena letak kebaikan dia pupuk ilong-ilong hai kebalah jasa jih. Tiga sagai salah, bah beusalah hai gede." Itu Rasulullah. Maka dikisahkan di dalam kitab Uqudul Lijin, apabila sidroe ureueng agam nyang ék jisaba, ateueh keuburukan peurumoh, maka akan neubi pahala lagée pahala Nabi Allah Ayub alaihissalam. Kiban Nabi Allah Ayub meucuba, harta neuhabéh, aneuk neumeuninggai, dijauhi oleh masyarakat pada masa nyan, tapi Nabi Allah Ayub tetap sabar, tetap pada pendirian ibadah kepada Allah Taala. Di saat geutanyoe lakoe ka lheueh tapeurunoe adab keupada peurumoh, ka lheueh tapeurunoe adab keupada aneuk, tapeugah peue keuwajiban jih keupada peurumoh, "Hai inong, hai ma syedara, hai ma aneuk miet, bék sagai-sagai gata kasa keupada lakoe, bék gata sagai-sagai gata tapeusakét até lakoe. Lôn kukeureuja uroe malam bak kupeuseunang gata, hana kurumpok seumayang, hana kurumpok jak beuet. Kadang watée majlis taklim lôn silap kukeureuja, silap lôn woe keureuja, sehingga lheueh lôn manoe ka teungeut, hana lôn rumpok jak beuet. Péng nyang kumita mandum bak kah kukeubah, peue keubaikan lôn lom nyang hana ka-anggab lé kah." Tinggai tapeugah-peugah bak peurumoh, teutabi duek ulée peurumoh, teutabi naseuhat nyang gét-gét. Memang ujian dan musibah lam rumoh tangga nyoe pasti ada. Maka tugaih geutanyoe adalah saba beurayeuk. Indah laut karena gelombang, indah langit karena bintang, indah film karena na iklan. Lautnya monoton nyoe hana gelombang, rumoh tangga juga demikian, hampa nyoe hana karu-karu. Peurumoh duek bak sagoe nyan, geutanyoe lakoe duek bak sagoe jih. Ikheun lé lakoe, gata hai teuteuk keunoe. Droeneuh pih hai teuteuk keudeh. Hana paih meunan. Na mo? Ka. Di saat peurumoh teuka beureh, maka tanggong jaweueb peurumoh dan lakoe untuk peubeureh aneuk. Cok aneuk mak keubah bak peundidikan, apalagi uroe nyoe mak peundidikan dayah nyan ka na Ma'had Ali. Ka na muadalah lam dayah uroe nyoe mak, Ma'had Ali nyan, 6 thon aneuk geutanyoe i dayah ka iteubiet ijazah SMA lagée ijak sikula resmi. 9 thon aneuk geutanyoe ijazah ka na ijazah SMA, 6 thon ijazah SMP, 9 thon ijazah SMA. Na ibeuet 9 thon i dayah, kemudian ijak kuliah, na cita-cita droe. Kadang ka na kan aneuk miet nyoe teugantung jih. Kiban watée ubeuet meunan cita-cita jih. Na ladôm aneuk miet watée ubeuet, jih gadôh bak layang keudroe lam blang. Nyan cita-cita jih ukeue na harapan untuk jeuet keu pilot ukeue. Na takalon aneuk miet hôi jak puréh jak bak jaroe, rata ngon disuntik jih, tasuntik juga, tasuntik juga. Nyan calon-calon akan jeuet keu dokto keu depan. Na takalon aneuk miet jibeuet gamba-gamba. Abéh di rumoh cék, nyan calon-calon arsitek keu depan. Maka geutanyoe mak na aneuk teubatat, bék putôh asa. Biarkan dia batat deungon ubit-ubit nyan, biarkan batat. Hana peue-peue. Karena aneuk miet nyang batat nyan tanda aneuk miet nyang carông, tanda aneuk miet nyang cerdas. Neukalon keudroe aneuk miet. Geutanyoe tajak u blang. Tacok aneuk teuh, tapeuduek bak lé rumoh. Tacok aneuk, tapeuduek bak lé rumoh. Tawoe geutanyoe dah. Taeu aneuk teuh bayeue geutanyoe, ai jih. Meusaho tajak, pat nyang neupeuduek lagée nyan duek, nyan tanda aneuk droeneuh bangai jih, hana cerdas jih. Na saboh teuk adoe jih. Ata ka ibeudôh éh beungoh nyan icok jiboh lolo ito ju ié dalam piréng utoe keudroe. Aneuk icok tikim ka itak-tak meja. Aneuk ka itak meja, nyan meja peumutang, geulobeh abéh kubayeue péng. Ipeuduek tikim icok sipedol ka icék-cék bintéh. Hai aneuk, ka icék-cék bintéh. Yé, a tu ka laén meukawen ngon aneuk dayah Tusok. Tapeuduek, ipeuduek sipedol, ieu adoe deungon mé-mé keu apa ai kita. Bibi kah aneuk tuah, ha? Ka tagot akai tu. Nyan tanda mak aneuk geutanyoe carông. Tanda aneuk geutanyoe cerdas. Tatham toh ié, itak meja, tatham tak meja, icék bintéh rumoh, tatham cék bintéh rumoh, ka icupiek adoe, nyan tanda aneuk geutanyoe carông, cerdas. Tinggai tapeurunoe sagai jih. Nyoe, kapan-kapan gata rayeuk nyoe. Fala tusyrik billah nyoe beuh. Bék sagai-sagai nyoe gata menyekutukan Allah Taala. Wa wassainal insana biwalidaihi hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin. Nyoe, lôn wasiet bak gata nyoe beuh, senantiasa berbuat baik kepada ureuëng chik gata nyoe. Nyoe, lôn wasiet bak gata nyoe, fala tusa'ir khaddaka linnas. Bék sagai-sagai nyoe gata jak di hadapan manusia nyang laén peunoh deungon keusombongan nyoe beuh. Gata beuna akhlak ngon masyarakat nyoe beuh. Gata beuna sopan santun ngon masyarakat beuh. Seunantiasa tapeurunoe ata nyan. Watée ka meunan, sidroe ayah nyang geubiarkan peurumoh dan aneuk hana adab, jangankan untuk jak tamong u dalam syurga, tacôm bèe syurga hana meurumpok. Nyang keudua, na neudeungoe mantong? Neudeungoe mantong? Ya, bèk udeb, tapeujam, karena nyoe ka 2 jeuem. Maka neukheun nyang keudua, rajulun la yuhibbu ilma wa ahlah. Sidroe ureueng nyang hana cinta keupada ileumèe dan hana cinta keupada ahli ileumèe. Tapeurasa bak droe teuma, geutanyoe nyoe ureueng nyang cinta keupada ileumèe. Majlis taklim dipeugah na tajak. Geutanyoe peurangkat gampông nyan, tuha peuet-peuet droe, tuha lapan-lapan droe, sekdes segala macam, tokoh-tokoh gampông. Watèe majlis taklim na tajak, maka jaroe 10 ya teulhèe. Lôn harab bak tokoh-tokoh gampông dan masyarakat neuhadiri pengajian, karena geutanyoe tokoh nyoe adalah panutan bagi masyarakat. Jika geutanyoe tokoh masyarakat hana tajak, maka masyarakat bak soe dicontoh. Jak beuet umi meutuah, jak beuet ayah meutuah, nyang muda-muda udeb majlis taklim, ikuti pengajian, supaya udeb geutanyoe nak sah taibadat. La tasihhul ibadah illa bil ilmin. Hana sah taibadah keu Allah meunyoe geutanyoe hana ileumèe. Hana sah taibadah keu Allah meunyoe geutanyoe hana makrifah keupada Allah. Watèe ka meunan mak, pat tamita ileumèe? Hanya bak majlis taklim mak. Maka duek bak majlis taklim nyan, nyan siat taduek lagèe taseumbahyang sunat 60 boh rakaat. Rayeuk that fadilah dan faedah nyang geujok lé Allah. Maka jaroe 10 ya teulhèe keupada nyang muda-muda. Tolong peuaktif droe untuk udeb majlis taklim. Tolong peuaktif droe untuk udeb dalail khairat watèe malam-malam nyang laén. Insya Allah, kebaikan nyang geutanyoe lakukan akan menjadi modal di saat geutanyoe tawoe bak Allah Taala. Di sampéng geutanyoe ka lheueh tacinta keupada ileumèe, ileumèe nyan ka na bak geutanyoe, tacok ileumèe nyan mak, geutanyoe tabeuamal seusuai lagèe prosedur ileumèe. Geutanyoe tabeuet bak meu-upat, langsong takeubah bak upat gob. Bèk beuet bak upat, tapi meu-upat lagèe biasa. Tanyoe tabeuet bak dengki, keubah keudengkian keu gob. Neukalon uroe nyoe lam ranah masyarakat mak, upat nyan seolah-olah ka lagèe hal biasa. Soe phon nyang taupat adalah peurangkat gampông. Peurangkat gampông meutuah nyan gaji ubé ék asèe, tapi tina lé gob han lom kupiah. Gaji ubé ék asèe, diupat lé gob han lom ija klo. Tasangka lé geutanyoe masyarakat, seunang that tuha peuet, seunang that tuha lapan, seunang that peurangkat nyang laén, hana cupo meutuah, bèk ôk sagai gaji. Hana, tapi tanggong jaweueb keupada geutanyoe masyarakat cukôp rayeuk. Ubé raya tanggong jaweueb keupada geutanyoe, raya panyang tanggong jaweueb. Tapi geutanyoe hana sadar, tapi geutanyoe hana insaf, nyang tapeusalah sabe-sabe tokoh masyarakat. Sabe-sabe peurangkat gampông nyang salah, geutanyoe nyang hana jak beuet peurangkat gampông nyang salah, geutanyoe nyang brôk akai peurangkat gampông nyang salah. Memang kami ini selalu salah di matamu, dia kata. Maka sabe lôn peugah, di saat na tokoh gampông hana bèrèh, beudôh peubeurèh sama-sama. Di saat na tokoh gampông hana beutôi, beudôh peubeutôi sama-sama. Pak nyang hana timang peutimang. Bèk ka upat tokoh bak keudè kupi. Pane ék geupike, geutanyoe ramé, ureueng nyan di. Hai tuha peuet gampông droe kan? Sementara ureueng mupake lam gampông cukôp jai. Tuha lapan, lapan kan? Keuchik sidroe. Sekdes sidroe, pane na le-le that. Maka geutanyoe harus ikut andil dan membantu supaya gampông geutanyoe adem dan ayeuem. Bom. Óh lheueh ka lheueh tacinta keupada ileumèe, maka beudôh geutanyoe cinta keupada ahli ileumèe. Soe mantong nyang na ileumèe sayangi, cintai, dekat dengan ahli ilmu. Sayangi mereka. Lakèe peutuah udép bak ureueng nyan, na gurèe teuh tajak saweue. Na gurèe teuh tajak silaturahmi, mana di ureueng nyang murit-murit brôk akai. Ukai keuh, memang na gurèe uroe nyoe, teungku lagèe nyoe, beda ngon teungku jameun. Nyan bahasa bai teubiet. Meunyoe teungku jameun kok brat-brat keuramat geuh, jeuet geusambot aneuk bom. Hai, teungku nyoe keuramat di, mah hana lé aneuk bom, sabab hana prang, peugah aneuk sambot. Aneuk di sampéng nyan geukheun lom, pane na teungku lawét nyoe hai meudaru pih, beda that lagèe teungku jameun. Maka kupeugah bak droeneuh, adak murit uroe nyoe juga berbeda dengan murit jameun. Ingat lé murit jameun nyan, lé-lé keumpông nyan, icok padé meudua boh kaleng, iantak keu gurèe. Nyan murit jameun. Murit uroe nyoe, jangankan jak intat padé jih keu gurèe, meuneulah gurèe ijajak. Murit jameun nyan pula bak kayèe, ibumoh boh phôn, geucok boh kayèe. Jak intat gurèe. Murit bunoe nyoe, jangankan jak intat boh kayèe jih, ata gurèe geulawa. Nyang keu lom memang beda that murit jameun ngon murit uroe nyoe. Hanya beda that gurèe jameun ngon gurèe uroe nyoe. Iyalah. Tergantung murit, mampu meunan akai. Maka watèe ka neucinta ileumèe, mak, cinta neuh keupada ahli ileumèe, dakhalal jannah, mak. Geutanyoe akan tamong u dalam syurga, mak, di saat udép neuh, mak. Dalam ileumèe, beruntung, mak, bersyukurlah. Dok nyang dara-dara, peugöt majlis taklim, ikuti majlis taklim. Kapan-kapan na majlis taklim, beuna droe keuh bak sagoe tamèh. Dok nyang muda-muda juga demikian. Watèe majlis taklim, beuna droe keuh bak sagoe bintéh. Tanyoe na ileumèe, adak patah-patah that han sampoe. Geutanyoe na ileumèe, adak ceulaka-ceulaka that han sampoe reuloh teuh. Makon ma-ma meunoe dah nyang teungku. Jadi pakon lé teungku kan? Watèe kuseumayang na ék, na ék beda jumpa bak perasaan. Ya, karena até geutanyoe ka putôh. Karena geutanyoe ka putôh deungon maksiat keupada Allah. Ka brôk akai, hana gleh lagèe peurintah Allah, nyang geularang talakukan, nyang geubeunci tapeubuet, nyang geupeurintah takeubah. Naudzubillah, tsumma naudzubillah. Maka nyoe mak, mimbar dakwah nyoe adalah menjadi asbab, jeumbatan untuk jak peuramé pengajian, untuk neupeuramé majlis taklim, geutanyoe udép lam tokoh masyarakat, saling membantu, Bèk putôh-putôh syedara, bèk putôh-putôh syedara, tapi keudroe-droe teuh. Karena ureueng nyang putôh syedara han akan tamong u dalam syurga. Ubena amal keubaikan teuh raddun, ditolakkan oleh Allah. Sehingga geutanyoe sering tadeungoe, "La yuraddul qada illa biddu'a." Hana takdir nyang dapat ditulak keucuali deungon doa. Doa nyoe ék jirobah takdir seseorang. Karena takdir nyoe na dua, na takdir nyang mubram, na takdir nyang muallak. Takdir mubram adalah takdir nyang ka meutuléh dalam ileumèe Allah, han akan beurubah sampai kapan pun. Dan hana ureueng nyang teupeue puta takdir nyan. Contoh, sidroe ureueng maté lam keuadaan beriman atau tidak, nyan nyang teupeue hanya tok Allah Taala. Jangankan geutanyoe, meupara malaikat hana geuteupeue. Apakah dia mati dalam keadaan kafir atau mati dalam keadaan selamat iman? Hanya Allah nyang teupeue. Meunyoe geutanyoe maté lam keuadaan hana seulamat iman, kekal lam neuraka. Naudzubillah. Peue sabab teungku geutanyoe maté lam keuadaan su'ul khatimah? Peurtama, geutanyoe hana taseumbahyang. Nyang keudua, geutanyoe hana ileumèe. Itulah faktor terbesar geutanyoe maté teuh lam keuadaan su'ul khatimah. Nyang keudua, mak, na geukheun deungon takdir nyang muallak. Makna takdir muallak adalah catatan-catatan nyang na bak lembaran malaikat. Contoh, umu geutanyoe meutuléh 38 thôn. Deungon beureukat silaturahmi nyang baik, gob meuninggai tajak, gob meukhanduri taikot, na aktivitas dalam gampông ikut andil, gob pakat samadiyah taikuti, tajak, tajak samadiyah. Artinya silaturahmi geutanyoe gèt that-that. Maka geupeugah dalam hadis nyang laén, salah saboh hikmah geutanyoe tajaga silaturahmi adalah panyang umu. Sehingga deungon silaturahmi mak meutamah beureukat umu geutanyoe. Nyang dulu meutamah meutuléh di 38 thôn, deungon beureukat ata nyan geutanyoe meutamah umu teuh, beureukat umu teuh neubi lé Allah Taala. Berkaitan dengan rezeki juga demikian. Misalnya rezeki geutanyoe meutuléh ureueng 200.000. Karena na taseumbahyang, na tajak beuet, na taseumbahyang tahajud, na taseumbahyang duha, rezeki nyang meutuléh 200.000 beurubah menjadi 500.000. Bahkan beureukat keusalehan geutanyoe. Itulah hikmah daripada takdirnya Allah Taala. Pakon geuyue seumbahyang, pakon geuyue mita ileumèe, nak beureukat umu, nak mudah rezeki jih. Apabila geutanyoe tamita rezeki, hana tamita ileumèe, nyan dipastikan rezeki geutanyoe mak hana beureukat lagèe tapeugah bunoe. Hék tamita, abéh bak ata hana peureulèe. Watèe ka meunan, tanda atau syurga nyang keudua, geutanyoe beuna dalam até teuh cinta kepada ilmu dan cinta kepada ahli ilmu. Nyan adalah solusi nyang teurakhir. Pakon? Karena solusi nyang peurtama adalah geumita ileumèe. Oh, ka hana galak tamita ileumèe, beujeuet keu ureueng nyang deungoe ileumèe. Nyoe lagèe nyoe mita jih nyoe bahagian daripada mendengar ilmu. Oh, keu deungoe ileumèe pih hana galak. Beugalak teuh keupada ureueng nyang na ileumèe. Maka harapan lôn, droeneuh ureueng inong beuna beuet, droeneuh ureueng agam beuna beuet, aneuk-aneuk muda beuna beuet. Nyang keulhèe mak, rajulun fi qalbihi hasadun. Golongan nyang keulhèe nyang han akan tamong u dalam syurga adalah sidroe ureueng agam nyang na lam até peunoh deungon keudengkian, seunang meulihat orang susah, susah meulihat orang seunang. Di saat ka ikalon nikmat nyang na bak gob, nyan kiban cara beuanco nikmat nyan. Gob nyang bloe moto, geutanyoe nyang bloe kulkas. Gob nyang bloe kulkas, geutanyoe nyang sijuek. Gob nyang peugöt rumoh, geutanyoe nyang bulut. Asai takalon nikmat nyang na bak gob, kiban cara nikmat nyang na bak gob nyan beurusak, beuanco, nyan adalah tanda dengki nyang cukup subur di dalam até geutanyoe. Man peue resiko daripada dengki nyan, Teungku? Resiko dengki adalah fasadul amal. Ubena amal keubaikan geutanyoe akan anco mandum. Keutaatan-keutaatan nyang geutanyoe lakukan akan phak, buyar dan sirna, tidak akan teuseupôt pahala sedikit pun nyang geutanyoe lakukan seumasa di dalam dunia. Mana rugoe mak, taibadat uroe malam tula tialo teuh, keumudian tacok pahala ibadat nyan tajak jok keu gob. Na rugoe peue hana? Berkaitan deungon upat juga demikian. Lheueh taibadat, tajak beuet, taikot majlis taklim, tamita ileumèe, kemudian ka rhot ka upat gob. Maka neupeugah lé Rasulullah, dosa upat gob leubeh rayeuk daripada dosa zina. Kapan-kapan sidroe peulaku zina, kemudian dia sadar, dia insaf, ditobat, ilakèe keampunan bak Allah Taala, maka Allah menerima taubatnya. Sementara ureueng nyang upat gob, Allah hana geupeuamphon dosa upat jika geutanyoe hana talakèe meu'ah bak ureueng nyang ka lheueh taupat lé geutanyoe. Apalagi geutanyoe namimah, bagian ba-ba haba keunoe keudeh, kubrok keunoe keudeh, tuha peuet tapeugah hana bèrèh bak keudè kupi, tuha lapan tapeugah hana beutôi lé bak keudè kupi, droe keuh nyang ka beutôi that dum. Meunyoe gob kita beutôi. Itulah gambaran kehidupan masyarakat pada akhir zaman. Lôn mak lagèe konsep awai. Ilôn hana kupiôh dakwah meunyoe hana geuwoe ureueng. Meunyoe peureulèe lôn piôh, beudôh woe. Nyan meunan. Kiban lôn piôh dakwah hana woe ureueng. Nyoe jeuem ka teungoh 12. Maka kesimpulan terakhir, lhèe boh golongan nyang han akan tamong u dalam syurga. Nyang peurtama, ureueng nyang hana geubi adab keu aneuk. Nyang keudua, ureueng nyang hana cinta ileumèe dan ureueng nyang meuileumèe. Nyang keulhèe adalah ureueng nyang na dalam até keudengkian. Hanya ini nyang dapat lôn tuan sampaikan. Ka jeuet, no? Ka jeuet, ha? Ka jeuet. Semoga bermanfaat untuk pribadi lôn tuan. Karena mak lôn teungoh lôn beurangkat u Langsa. Ya, nyoe ka jeuet, ka 2 jeuem leubeh kureueng. Semoga bermanfaat untuk pribadi lôn tuan, bermanfaat kepada seluruh jamaah sekalian. Ya, beuet jaroe tameudoa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma innaka afuwwun karimun halimun tuhibbul afwa fa'fu 'anna ya karim. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidina walidayna warhamhuma kama rabbayana shaghira. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' wa qalbin la yakhsha' wa amalin la yurfa' wa du'ain la yusma' bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma lakal hamdu wa minkal faraju wa ilaikal mushtaka wa bikal musta'an. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma ij'alna minat tawwabin waj'alna minal mutatahhirin waj'alna min ibadikas shalihin. Allahumma ij'al akhira kalamina wa kalami walidina wa ustadzina ya maulana bi husnil khatimah wa la takhtim alaina ya maulana bi su'il khatimah. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin was siddiqin wasy syuhada'i was shalihin. وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. آمين.